Kan chan chungah kan ton bal lomi vawleicung pumpi inn chungah i khum u lengah chuak hlah u timi thawngpang hi atu a voikhatnak kan ton a si ko. Mah caah cun kannih cu Khrihfa kan si bantukin hi kan tonmi thil hi man nei tein sunglawi tein kan hman khawhnak ding nan dihlak in kan sawm hna. Khrihfabu he zeitik ah kan i tong lai i biakinn ah kan i hmu te lai tiah saduhthahnak nganpi he Kawlram lei kan tlung i kan ra kir. Asinain kan ra kir lai zarhpin ni March thla ni 15 in biakinn ah kan i pum ti lo, kan i pum kho ti lo ti si i tu hi nihin he hin tuak ahcun zarh nga a si cang. Zeidah kan tawn, Bawipa zeidah na kan duhpi ti ding khi si. Sinain Bawipa cu kan caah a ṭha bikin khua a khang zungzaltu, lai a rel zungzaltu a si caah hi kan tawnmi thil hi sunglawi taktak in man nei taktak in hman i zuam hna u si timi kha sawm kan duh hna. Keimah nih pum ka rak hruai lai i Baibal ca ka rel lai, ka rel dih in thla ka cam lai, thla ka cam dih in online in a rak zohtu vialte zong kan dihlak in nihin hi thawhṭhan ni a si bantukin hla number 145 kha nan inn cio in nan hla cauk te kha rak kau cio u law rak sa cio ve te u law kan dihlak in kan i hrawm ṭi hna lai. Mah khan a dih in thawngthannak ah kan kal te hna lai i mah cun kan program kha pakhat hnu pakhat aa changchang tein kan rak kal thluahmah hna lai tiah kan sawm hna. Baibal kan rel hna lai. Lamtahnak thing i khenchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Amah cu hika ah hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian, nihin thawhṭhan ni sunglawi te hi Khrihfabu dihlak in hika biakinn hi kan i pum te lai i nangmah kan i thangṭhat ṭi te lai tiah saduhthahnak nganpi kan nei. Sihmanhsehlaw Bawipa kan tonmi thil ruangah nihin hi ka hin kan i tong kho lo. Kum dang ahcun Bawipa na thawhṭhan ni ah hin zarhpe zingzing ka suimilam 6 in biakinn ah pumnak nei tawn a si. Nihin cu cu zong cu kan nei kho ti lo. Zeidah na kan duhpi ti hi kan thei lo Bawipa. Nangmah nih na kan duhpimi um caah Bawipa nihin hi hi thil hi kan tonmi si ko lai. Mah caah cun na cung kan i lawm ṭhiamṭhiam. Na biathiang ah kan hmuhmi cu nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak ca a si lai ti si. Cu bantuk Bawipa kan ca na kan tinhpiakmi um caah nihin hi hi thil hi kan tonmi si ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah na duh bangin si ko seh tiah na sinah thla kan cam. Nihin na thawhṭhan ni in Bawipa, na biathiang kan relmi siseh, thla kan sakmi siseh, thla kan cammi siseh, na thawngṭha chimtu, phuangtu a hmurka siseh Bawipa nangmah nih kan hmang law nihin i thangṭhatnak hmun ah online a rak zohtu vialte sin hna seh, biakinn chung a ra mi vialte kan caah siseh Bawipa a ṭha bikin Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Kan caan a hram thawk i lai dong tiang nangmah Thiang Thlarau in kan telpi hram ko tiah cu bia vialte a tlinter khotu Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thla kan i hrawm hna lai, 145 mah khan a dih in kan dihlak Bawipa thlacamnak kan pen hna lai. Thla. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhalonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thawngthanhnak ah kan kal hna lai. Nihin hi kan Khrihfabu chungin Hlahruai kan neihmi Pu Hrei Lian Zabung i a chuahpi a farnu nih Kangkaw khua ah a kan thihtak. Khrihfabu nih voidang ahcun biakinn ah ṭhutpi tawn a si. Nihin cu hi bantuk can kha a si thiam lo tikah zeiti awk ṭha. Ngaihchiatnak a tongmi chungkhar zong nih kan theithiam hram u tiah kan i nawl hna. Tuzing kha kan pastor te zong an inn ah an va kal i thlacamnak te cu an va ngeih cang. Cucaah Khrihfabu chungtel vialte nih kanmah le kan inn cio in ngaihchiatnak a tongmi Pu Hre Lian te chungkhar caah thlacam bawm cio hna si tiah thlacam ca kan duh hna. Cun thlacam cahnak bantukin pakhat um rihmi cu kan Khrihfabu chungin Pu Mong Khing zarh thum lei a panh cang, siizung ah um. Naite kha an nu he kan i chawn i tlawmpal tete cun dam lei a panh ko tiah a ka chimh. Cucaah damnak tlamtling a hmuh khawhnak caah kan Khrihfabu nih thlacam bawm cio hram u si tiah thlacam ca kan duh rih hna. Cun kan hnu zarh kha Molly pa zong nih ka hin a than cang. Atukum tang 12 a kaimi vialte tang 12 a kaimi fale neimi vialte cozah bawmnak college kainak caah FASA kha April ni 15 kha a donghnak ni si rua. A tuah rih lomi nan um sual si cun April ni hla ni 15 hlan ah tuah cio ding in thong kan i than hna. Cun a pahnihnak pathumnak thaizing hin kan fale pawl hi online in sianginn an kai cang lai. Mah caah cun nu le pa vialte nih nan fale caah online sianginn kainak kha a bawm khomi nih bawm hna usalaw a bawm kho lomi nih na tuah cang maw tlam a tling cang maw tiah kan fale kha hal cio hna usilaw tlam a tling lomi hna um ahcun kanmah le aa neihniammi chungkhat hawi le kom sinah khan bawmnak hal cio u law nan fale caah online siang kainak kha sign up tuah piak cio u timi kha vun chim tha vun than ka duh rih. Cun nihin hi chungtel thar minung pali kan neih hna. Mah zong kha zapi ca thlacamtu nih thlacamnak chungah kan tel piak chih te law. Pu Zo Tlung le Pi Sung Bil Aibur, Pu Ngun Bawi Thang le Pi Eli Kipte Congthia annih cu an si lai timi te kha hun chim ka duh rih. Cun cheuhra cheukhat pek ning hi kan i than lengmang hna. Biakinn ah rarat in zarhpini zing suimilam pakua in 12 tiang biakinn ah rak pek khawh a si. Cun a tlam a tling lomi nih inn in kan Khrihfabu biakinn address ah check in kuat khawh a si. Check in nan kuat sual si cun pay to order ah khan ZC, ZBC asilole Zophei Baptist Church tiah rak ṭial cio te u tiah kan i than lengmang hna. Mah zong cun pek khawh rih si. Cun nizan kha kan treasurer pa le kan secretary pa nih an kan tuaktan piak cang i online zong in peknak kan tuah cang. Mah ka fiang deuh zong in kan thanh te lai. Nihin zong online pemi dong hra tluk nan si cang. Tlam a tling ngaingai, kan i lawm tuk hringhran. Mah zong kha rak cong chin lengmang u timi zong kha vun chim ka duh rih. Cun pakhat te ralrinnak kong ah than ka duh rih mi zei si ti ahcun COVID-19 ruangah tu hi kan i pum kho lo. Nizan hna cu US ram ah a thimi hi 2108 an thi ti si. A san bik ni ni si nizan kha. Atu zarh le hmai zarh hi a zual bik zarh a si kho men tiah an zumh. Cucaah ralring chinchin ko usih. Rian a ṭuanmi zong nan rianṭuannak in din khawh si ahcun rak i din rih ko u. Keimah le kan nu zong April thla dih tiang kan i din ko lai. Lakha fang khaman kan ngah lo. Ralring te um cio ko usih. Kan i ralring nak cungah Bawipa a phuang lai, damnak kan pek lai. Kan i ralring tuk ko ṭung i kan cungah tlungmi tu cu zeiti awk ṭha. Thla tu cam cio hna usih timi kha vun chim ka duh. Nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo ka nei. Ka lawm. Cheuhra cheukhat kan pekmi siseh, kan thawhlawm ca siseh, kan zaten Pathian hmai kun in thla zam si. Bawipa, nangmah nih na kan dawt i damnak, nunnak na kan pek. Na kan humhak i Bawipa caan ṭha caan rem thazaang na kan pek i tu zong ah hin na fale minung panga ruk te na biakinn thiang kan rak phan i online caan kan hmang kho i tampi nih Bawipa anmah li in cio in Bawipa nangmah thangṭhatnak caan an hman khawh kan hman khawh cah Bawipa kan i lawm tuk. Hmasabik kan min thangṭhat si ko seh. Bawipa biakinn thiang ra in nangmah in thangṭhat kho hlam usih. Kan nunnak in Bawipa kanmah kan umnak cio in le kan inn cio in Bawipa nangmah thangṭhat le biak cu kan in ngol lo i peknak chawva zong siseh, Bawipa thawhlawm zong siseh, Bawipa cheuhra cheukhat zong siseh, nangmah nih rel cawk lo thluachuah na kan pekmi chungin Bawipa kan rak put ṭhan cang. Bawipa nangmah nih rak kan cohlan piak law Bawipa na rian kan ṭuannak ah na ram kauhnak caah Bawipa sullam ngei tak in nangmah nih rak kan hmanpiak ko, thlaw rak kan chuahpiak ko. Petu hna nunnak zong Bawipa nangmah nih Bawipa thluachuahnak pe hna law Bawipa lungkhan in a pe kho rih lomi in um zong si le nangmah nih thazaang pe hna law thiang thlarau in kilveng hna law an nunnak ah Bawipa nangmah nih lamhruai ko hna tin kan nunnak kan chaw kan caan nukudap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hello. Khuapil in khi vailam ka zoh kei in ding fahnak ka hua ding hremnak keimah ai ah chiatser na tuar hawi nih hlawt na si lei ah lamchi na si Hmanseh na tuarmi hma kei caah damnak na inmi fahnak nih daihnak a ka pek. si i cu biatak chungah fek tein ka dir. Bawipa na ṭhatnak le lianngannak ruangah ka thlarau nih a zungzal in thangṭhat seh. Nang lawng thangṭhat awk tlak, nang lawng sunlawi awk tlak, biak awk tlak, aw zumh awk tlak, nang lawng nunpi awk tlak, nang lawng thihpi awk tlak, ṭahpi tlak, aw lawmhpi tlak. Vawlei ka nun chung na hmai ka dir tiang nang thangṭhat ka lawmnak sang bik. Nang lawng thangṭhat awk tlak, nang lawng sunlawi awk tlak, biak awk tlak, aw zumh awk tlak. Nang lawng thangṭhat awk tlak, nang lawng sunlawi awk tlak, biak awk tlak, aw zumh awk tlak. Nang lawng nunpi awk tlak, nang lawng thihpi awk tlak, ṭahpi tlak, aw lawmhpi tlak, nunpi tlak, aw thihpi tlak, ṭahpi tlak, aw lawmhpi tlak na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrihfabu ah chungtel thar dong hnih an um caah anmah ca zongah thlacamnak kha kan vun kemh chih lai caah Baibal Cathiang ka vun rel hmasa lai i cuticun thlacamnak kan vun peh hna lai. Efesa dal hnih caang 19 caang 20 tiang ka vun rel ta lai. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a kil lung cu Khrih Jesuh kha a si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak a khatmi kan Pathian kannih vialte kan Pa, nihin hi nangmah zumtu hna nih kan sunlawitermi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni ni sunglawi a si. Hi ni ah hin Bawipa kan Pathian caan nih a pek ruangah Biakinn thianghlim ah Khrihfabu kan dihlak ra kho loin kanmah le inn cio tein nangmah kan in thangṭhat in na sinah thla kan cam i nangmah hmai kan kawl i kan in thangṭhat caan a si. Minung leikhel in ruah ahcun kan ngaihchia kan lung a leng sihmanhsehlaw kan ca rem na ruahmi le na kan tinhpiakmi thil a um hrimhrim ti cu fiang tein kan zumh caah cu thil cu na kan pemhter na kan hmuhter tikah cun hi ngaihchiatnak le lunglennak le ṭihnak phannak kan timi cu kan ca lawmhnak le daihnak le hnangamnak le nangmah he kan i pehtlaihnak a thuh chinnak a kauh chinnak a san chinnak a cang lai ti kan zumh caah Bawipa na sinah lawmhnak he thla kan cam ko. Kan dihlak hi kan umnak cio ah nang nih kan umpi law tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah lungleng le ngaihchia le thinphang thlalau in ummi vialte a zultu hna sinah ai phuan tikah lunglawmhnak in an khah i hnangamnak le daihnak ralṭhatnak an co bantukin chungkhar kip le nangmah zumtu vialte nih hin tho ṭhan kan Bawipa nangmah thlarau he kan i ton i nangmah mithmai na kan hmuhter i nangmah daihnak lawmhnak hnangamnak na kan hrawmh i cuticun kan ṭihnak chungin na kan luatter i hi damlonak zawtfah tlangrai na kan lakpiak tikah vawleicung miphun vialte nih nang nih kan ca rem na ruahmi le nangmah na kan tinhpiakmi lam chungah kan luh khawh i sunpar thangṭhat kan in pek khawh nak lai. Nihin zong ah Bawipa kan Pathian zumtu vialte nun ah i phuang ṭhan law kan Khrihfabu chungtel pakhat cio chungkhar an dihlak cungah i phuang in na hmai ceu tlanter law nangmah daihnak lawmhnak an cungah tlung ko seh tiah thla kan cam. Nihin chun ah Bawipa a hlei in na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan Khrihfabu ah chungtel thar na kan chap caah kan i lawm. Nangmah min in lunglawm tein kan cohlan hna. Pu Zo Tlung le Pi Sung Bil, Pu Ngun Bawi Thang le Pi Eli Kipte, an chungkhar pahnih nangmah nih thluachuah pe hna. Khrihfabu te ah pumkhat sinak chungah an i dor cu Khrih nangmah ah pumkhat kan sinak an langhternak a si bantukin Khrihfabu ah ngaihchiatnak kan i hrawm lai, lunglawmhnak kan i hrawm lai. Khrih thawngṭha bia kan i hrawm hna lai, chiatnak ṭhatnak ah lungthin hmunkhat tein kan ṭhu dir lai i Pathian nih a kan hranhmi kan pahrang cio hmang in a ram kauhnak le sunparnak ding ah rian kan ṭuanṭi lai. Kan ralpa khuachia Satan ral kan dohṭi lai tiin member te ah an hun luhmi si tikah Bawipa nangmah zong nih theihpi hna law cohlang hna law Khrihfabu nih lunglawm tein kan cohlan hna bantukin hi Khrihfabu chung ah an i dor tikah le nun ngandamnak nangmah nih zaangfah hna law an kawl hawlnak le zeizong kip ah thluachuah pe hna law thlarau thazaang cahnak he Bawipa kan Pathian nangmah nih lam na hruai hna i cuticun Khrihfabu caah nangmah ram kauhnak ca dingah hin an thil ti khawhnak thluachuah na pekmi vialte an pahrang cu hmang in na sunparnak langhtertu an si khawhnak lai lei thluachuah van thluachuah he na thawmh hna i le nun ngandam le thluachuah van luhnak na pek hna i na sunparnak caah na hman hna dingah na chungkhar pahnih zong nangmah kut ah kan in chanh ko hna. Nangmah ah chungkhar pakhat kan sinak pumkhat kan sinak hngal zungzal in an si khawh tawk, an ti khawh tawk nangmah ram kauhnak ca dingah Khrihfabu he ṭangṭi khat kan si khawh zungzal nak lai Thlarau Thianghlim in lam kan hruai law thluachuah kan pe law na fale cungah nangmah thluachuah tung ko seh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu chungin damlo ruangah sizung ah a ummi an um. Pu Mawng Khin siseh, Pu Duh Lian siseh, Bawipa kan Pathian atu lio ah sizung ah an um ti kan theih. Bawipa nangmah cu damtertu Pathian na si. An umnak sizung ah a zohkhenhtu sibawi te, sayamah te, silei rianṭuantu vialte nangmah nih hmang hna. An pekmi hna silai le an thlopbulnak vialte thluachuah pe law, cuticun damnak lawmhnak he sizung in tuan ah an lawi i Bawipa Pathian cu damtertu a si. Bawipa Pathian nih kan damnak dingah thlua a chuahmi paoh cu kan damnak a si ti kha tette an khaan i Bawipa innchungkhur khar in innpa chakthlang le Khrihfabu le nangmah hmaika ah na tette ṭha an si khawh ding tiang in an nunnak ah Bawipa fakpi in i phuang law thil ti khawh len ngannak he thawmh hna in damnak zaangfah ko hna tiah an ca thla kan cam. Zawtfah dam lo si caah an lunglennak, an ngaihchiatnak, an thinphannak vialte zong nangmah nih lakpiak hna law lungdaihnak hnangamnak lawmhnak he thawmh hna in a tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah Thlarau Thianghlim he an i ton i cuticun Bawipa lunglawmhnak in a khatmi an si khawhnak ding zongah hika hmun in an ca thla kan cam i innchung khurkhar vialte zong nangmah nih na daihnak he umpi hna law lunglawm te le dam tein sizung in an ṭin tikah an chungkhar in Bawipa cu kan caah ṭha kan damnak Bawipa si tiah an nun chung thangṭhat sunpar an in pek khawh nak lai a dam lomi kan hawi le kan nau le caah thla kan cam. A dangdang Indi khua chungah siseh, hmunkip kakip ah kan Chin miphun a dam lomi sizung ummi zong an um. Bawipa nangmah nih umpi cio hna law damnak lawmhnak zaangfah ko hna. Nihin vawlei pumpi nih kan tonmi tlangrai zawtfahnak cu nihin tiang a damnak si zong hmuh khawh si lo i a khamnak si zong an hmuh khawh lo tikah chimpit vansang in vawlei pumpi a kan tuahtu a si. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian hi chung hin na letngannak le na thil ti khawhnak kha vawlei cungpi ah hin na langhter lai i miphun vialte nih Bawipa nangmah lawnglawng kha biaktlak na sinak le nangmah kan ruahchan ko. Ngaihchiatnak a tuartu miphun kip chungkhar kip nang ngeitu vialte an dihlak sinah nangmah daihnak hnangamnak lawmhnak um sehlaw ralṭhatnak le dawtnak in khah i cuticun anmah zong dam tein lungsau thinfual tein mizaw an cawngh hramhnak ah teinak nun na zaangfah hna dingah thla kan cam i mithi ruak vuitu le ṭih le phang lengmang tein ruak a bultoltu a phunphun in re theimi an dihlak cung zongah nangmah daihnak hnangam lawmhnak um ko seh tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu chungah Bawipa kan fanu kan fapa cheukhat online in ca tuah cuahmah mi an um cu hna zong nangmah nih bawm hna law thluachuah pe hna teinak pe ko hna. Rian a ṭuan cuahmah mi zong an um an um kalnak ah him tein zohkhenh hna. Zawtfah damlonak vialte cungin him tein zohkhenh hna. Cuticun kan dihlak nangmah nih na kan zohkhenh i a caan rem na ti tikah hika hmun in sunglawi ngai in nangmah kan in thangṭhat ṭhan khawh nak lai. Khrihfabu pi le kan chungtel siseh kan dihlak nunnak a thar in na kut ah kan in chanh ko. A tang rihmi kan caan chungah Bawipa nangmah thangṭhatnak le thiang kan theih ding siseh, na thawngṭha kan theih dingmi zong kan dihlak caah mual na ngaihter i na sal le hna zong na thomh hna i cuticun na sunparnak na kan hrawmh rih ding zongah kan caan a tang rihmi vialte na kut ah kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuni a sunglawi tukmi Bawipa Jesuh nih thihnak a tei, thlan a tei, vawlei a tei i thihnak a thawh ṭhan ni amah thangṭhat kho dingin damnak kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ding caah Jesuh thawhnak ah zumtu vialte thawhter kan si timi hlathiang in thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Vawlei misual tlan awk caah Jesuh Khrih nih Gethsemane dum chungah khupil in thla a cam. A thlan ti thisen bangin a luang, siseh ka Pa nangmah duhnak bang siseh tiin a Pa sinah nun cu a chan. Dawtnak lak i sang bik dawtnak hi ruat ve hmanh. Taklawng in thlai hna maw Jesuh vailam cungah thihnak tei in a thawh ṭhan ni ah misual nang le kei zong philh loin Peter bangin a zumtu vialte thawhter kan si. Peter nih Jesuh ka hngal lo ti pheh hmanhseh Thawhṭhan ni ah Jesuh nih Peter cu Galilee ah ra ka tong seh a ti. Thawhṭhan ni ah Jesuh nih Peter a hlam. Dawtnak lak i sang bik dawtnak hi ruat ve hmanh. Laklawng in thlai hna maw Jesuh vailam cungah thihnak tei in na thawh ṭhan ni ah misual nang le kei zong philh lo in Peter bangin a zumtu vialte thawhter kan si. Pathian thil tuah thuk le san zia hi ruat ve hmanh. Sual man thi ding an tar cangmi ti ta hmanh kha a thi lai ah thlarau chan in Paradis hmun nuam ah a dinter. Sual ngaihchih in a fumi paoh ca a tlai bal lo. Dawtnak lak i sang bik dawtnak hi ruat ve hmanh. Taklawng in thlai hna maw Jesuh vailam cungah thihnak tei in na thawh ṭhan ni ah misual nang le kei zong philh loin Peter bangin a zumtu vialte thawhter kan si. Dawtnak lak i sang bik dawtnak hi ruat ve hmanh. Taklawng in thlai hna maw Jesuh vailam cungah thihnak tei in na thawh ṭhan ni ah misual nang le kei zong philh loin Peter bangin a zumtu vialte thawhter kan si. Peter bangin a zumtu vialte thawhter kan si. Bawipa nih sunparnak co seh. Vawlei aa thawkka in Jesuh Khrih nih thihnak le sualnak a tei hnu ah Khrihfabu nih biakinn ah hin Good Friday le Easter Sunday an hmang kho lo timi hi vawlei tuanbia ni chun hi a si lai ti hi ka hmuh ning si. Nizan zong ah CBCUSA ah ca ka thlah i kan tawmmi thil hi Bawipa nih kan zumhnak ah kan khamnak caah biathli an neimi um ko lai ti zong kha ka ṭial chih i ni chun ah hin Khrihfabu nan dihlak a tho ṭhanmi Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pa Pathian a rami lawmhnak, daihnak nan dihlak zaw tlung ko seh. Tu zong ah hin a dam lomi vawlei cung ah tampi kan um. Hi COVID-19 ruangah kan tuahmi thil zong hi A kan teipiaktu cu thihnak hmanh a teitu Jesuh ṭhaṭhem si ko lai caah khan Jesuh min nan dihlak damnak kan pek hna. Cu lawng si lo, kan Khrihfabu zong tu ah hin sizung ah ummi zong Bawipa nih damnak an pek cang hna ti zong kha chim ka duh. Tuchun ah Cathiang rel ka duhmi hi pakhatnak ah Rom 4 a hme 25 rel ka duh. Pakhatnak ah Rom 24 a hme 25. Jesuh Khrih cu kan sual ruangah thihnak phakter a si. Pathian he kan i remnak hnga nunnak ah thawhter seh ti kan lo ṭhan lai. Jesuh Khrih cu kan sual ruangah a fak bikmi thihnak ah phakter a si. Sihmanhsehlaw Pathian he kan i rem nakhnga nunnak ah thawhter a si ti a si. Tuchun ah kan dihlak ruah ka duhmi Jesuh Khrih a tho ṭhan, ka tho ṭhan ve lai. Chim ka duh. Jesuh Khrih a tho ṭhan, ka tho ṭhan ve lai. Pakhatnak Korin 15 pakhat in paruk pariat kan zoh tikah hin thawhṭhannak a hram a simi Khrihfabu hi ṭial a si. Khrih zumhnak kan timi Khrihfabu kan timi hi vawleicung biaknak, vawleicung nunphung le vawlei fimnak ah hrambunh in a cangmi biaknak si lo. Kanmah Khrihfabu kan ti lengmi cu Jesuh Khrih thihnak nih a tei thawhṭhannak ah hram a bummi Khrihfabu kan si ti ka chim ka duh. Jesuh Khrih hi thawhṭhan hlah seh law Jesuh Khrih zong hi zum hau hnga lo. Khrih hi thawhṭhan hlah seh law sungah thiamnak zong um lai lo, khamnak zong um lai lo, Khrihfa zong kan um lai lo i zungzal nunnak zong um lai lo. Biaknak le Jesuh ṭhen khawh si ko ti ka theology si. Biaknak le Jesuh Khrih ṭhen khawh si ko. Sihmanhsehlaw Khrih le thawhṭhannak hi ṭhen khawh si lo timi hi ka dirhmun si. Cucaah cun Khrih le Khrihfabu aa ṭhen kho lo. Thong thawhṭhannak le thawngṭha aa ṭhen kho lo. Thawhṭhannak le khamhnak zong aa ṭhen kho lo i thawhṭhannak le zumhnak zong aa ṭhen kho lo. Cucaah cun thawngṭha thawngṭha kan ti lengmang mi hi zeidang zeidang si loin Jesuh Khrih nih sualnak vialte a tei. Thihnak a tei. Zungzal nunnak kan pekmi hi thawngṭha si ko timi kha ni chun ah hin chim ka duh i cucaah cun thawhṭhannak nih hin sual ngaithiamnak, i remnak, khamnak hi a kan chuahpi. Jesuh Khrih cu sual ngaithiamnak le remnak sertu dingah Pa Pathian nih a tuah ka bantuk Rom ngam pali a hme 25 ah Jesuh Khrih cu kan sual ruangah thihnak phater a si i Pathian he kan rem nakhnga nunnak ah thawhter a si ti kan hmuh. Ngaithiamnak um lo ahcun remnak um kho lo. Remnak um lo ahcun chuahthlahnak um kho lo. Zaangfahnak he a khatmi Khuazing Pathian nih a sermi minung he zungzal ṭhen lai cu a duh hringhran lo caah hin a fak bikmi thihnak in kanmah cu kan khamh Jesuh Khrih nih kan ca in tuahnak vialte kha ruat ṭhan law Khrih cu thihnak in thawhter a sinak cu thawhṭhannak nih ngaithiamnak a kan pek i thawhṭhannak nih khamnak kan pek i khammi kan sinak a muru cu phunang chim ahcun Khrihfa kan sinak a muru cu khamnak a si. Khamnak khi um hlah sehlaw Khrihfa si hong hnga lo. Mah caah cun ka chim peng. Pakhatnak Peter a ngam pakhat a hme pakua nan zumhnak nih aa timmi thlarau khamhnak nan hmu cang caah ti kha kan zumhnak aa timmi cu thlarau khamhnak si timi kha fiang tuk in hika man hmuh khawh si. Cucaah cun khamhnak cu thawhṭhannak ah a hngahchanh. Thawhṭhannak nih sual a tei. A longmi vailamtah. A longmi thlan. Hna cu Pathian nih kan sualnak caah man a peknak tehte thawh a si. Ka lor ṭhan lai. Cross a long, thlan a long, thlan ah Khrih um ti lo. A ruang cu kan sualnak vialte kha a pek a peknak si. I mirang holh cun the empty cross, the empty tomb are God receipt telling us that the debt has been paid a ti. Mah ka hin kan Laimi zong kan theih te ka ruah receipt phiah pai. Thlan a longmi cu Jesuh Khrih cu kanmah khamnak caah a tho ṭhan na tehte tho ṭha si ṭhan kha. America ram ah thil kan caw. Phaisa kan pek hna, phiah peng kan pek. Phiah peng an kan pekmi cu ma aman hi na pek cang tinak si. Cu bantukin Jesuh Khrih an vuinak thlan an lonnak ruang cu na sualnak vialte ngaitham na si cang ti phiah peng si ve te chim ka duh. Mi kip nih sualnak kaltak in Bawipa hi ka khamtu le ka Bawipa siseh timi hi Bawipa nih duh tuk. Thlarau nih duh tuk. Jesuh nih duh tuk fawn. Baibal nih sualnak ngaithiam khotu cu a ti. Thinak tetu a si lai ee ti bantukin Jesuh Khrih lawng lawng hi thihnak teitu a si caah thihnak a teimi nih sual a ngaithiam khawh. Khrihfa nu le pa hna, kan sualnak vialte zeitluk in tam hmanhseh, zeitluk in sendum in sendum in dum hmanhseh, Bawipa seh pek ko usih, zei ruangah kan ngaithiam hna ee tiah kan ti cang ko. Mah cun kanmah minung sinak kha etha chuah ṭha lengmang loin sualnak vialte kan ngaithiam khotu Jesuh Khrih tu kha fu ko usih ti hi chim ka duh. Thawhṭhan nun cu thlennak nun si. Thlennak nun a ngei lomi Khrih zumhnak a nung kho lo. Thawhṭhannak nih sual ngaichihnak, thlennak nun a chuahpi. Sualnak vialte kartak, emel tak in Khrih hnuzul a si. Tukum kan tlangtar hi John a ngan pariat a me sung 32 a si. Zultu ṭha a si. Cun thawhṭhannak nun nih a chuahpimi cu thlennak nun si. Jesuh Khrih ka zum ko tiah na ti i na sakel na sakel nangmah kel na sapai ko sa ahcun zum lo a si. Thlennak nun ngeih lo. Sual ngaichih nun ngeih lo. Khrih zum cu mah diriamnak si ko. Ka lor ṭhan tuah lai. Thlennak nun ngeih lo. Ngaichih nun ngeih lo. Sual kaltak duh lo nun Khrih zum cu nangmah nangmah kha naa diriamter ko. Nangmah naa diriamternak nih khamnak an pek kho lai lo. Nangmah nangmah na lungsinak nih Khrih tonak he an pehtlaih kho lai lo. Hallelujah voi hra te ko. Amen voi hra te ko. Thlennak nun na nei lo si ahcun nawlngai nun na nei lo si ahcun pakpalawng pakpalawng na si ko lai. Cu hlei ah zeitluk hmanh in rawl ko, thlacam ko, e pumpe ko, na nunnak ah thlennak nun, ngaichih nun, nawlngaih nun, mulo sia cun zeiti hmanh ah thlarau ka lawmhter kho lai lo. Bawipa zong ka lawmhter kho lai lo. Efesa ngam panga he pahra ah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl, kawl u si tiah a ti. Bawipa a lawmhtertu thil zei a si? Sual vialte kaltak si. Thlennak nun ngei si. Mah caah mah ca nunnak caah Khrih hi khamhtu ah kan zul lo. Thawhṭhan nun cu mah ca nun si lo. Khrih ca nun si. Nawlngaih nun si. Ka dawtmi Khrihfabu hna, Chin miphun hna, thawhṭhannak nih nawlngaihnak lam ah kan hruai hram seh. Thawhṭhannak nih thlacam nun ah kan hruai hram seh. Thawhṭhannak nih Jesuh Khrih a lawmhtertu nun ah kan hruai hram seh law thinlung dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak, chawva dihlak, sanin dihlak in a tho ṭhanmi Jesuh hi nai ko sih. Fel tein a kawlmi, hnek nun a neimi, sehchi nun a ngeimi lawnglawng ah Khrih a lang. Phundang ka chim ṭhan seh ahcun Khrih a thawh ṭhan hnu ah khan hmun tampi a lang. Cu a langhnak kha club ah a lang lo. Media tuahnak ah a lang lo. Mi kong ceihnak a lang lo. Thla a cami ah a lang. Amah a kawlmi sinah a lang. Mah ca phungthluk bia pariat hlei ah a ka dawmi cu ka dawt ve hna i fel tein a ka kawlmi nih cun an ka hmuh ti. Thlarau hi a kawlmi nih hmuh si. Khrih khamhnak hi a kawlmi nih hmuh si. Fel tein a kawlmi lawng nih Jesuh an hmuh. Fel tein a kawlmi lawng nih Jesuh he an i tong. Sual ngaithiam khotu le zungzal nunnak a ngeitu Jesuh Khrih cu fel tein a kawlmi le ding te a kawlmi nih an hmuh tawn, an hmuh tawn, an hmuh tawn. Mirum tlangval pa thawng kan theih. Judah hruaitu hna thawng kan theih. Jesuh Khrih he aa tong ko na tein Jesuh Khrih hmu kho lomi hi mirum tlangval pa si. Judah hruaitu an si. Zeiruangah an i porhlaw, an i ruamkai, zeidah nei, Rom pakhat 29 kan hmuh bantukin an thinlung cu zertimnak kha di sual tuahnak tu kha liam liam me ti bantukin Bawipa he aa tongmi cu tangdor nun sual ngaichih amah a fuh lawng nih Bawipa ton bantukin mirung tlangval pa nih nawlbia pahra a zul dih. Sihmanhsehlaw Khrih a tong kho lo. Khrih tong kho lo. Ulo nau hna nih chun ah hin zumnak thluak zumnak nih Jesuh Khrih a tong kho lai lo. Thluak zumnak nih thlarau thazaang kan hmu kho lai lo. Bawipa tahnak tahnak hla pathum 25 a timi cu Bawipa cu amah aa bochanmi cungah a ṭha zungzal ti. Bawipa cu amah aa bochanmi hna cungah a ṭha zungzal ti. Bochan ti cu zei a si? Lungton a si. Pathian bochan cu a si, sualhlawt a si. Bawipa bochan cu amah lungton le sualhlawt caah thawhṭhannak nih hin sualnak hi kan huat hram sehlaw thawhṭhannak nih hin Bawipa a lung a tongmi le nawlngei nun a kan hruai khawh nakhnga hi kam zong ah hin vun chim ka duh i Pa Pathian nih Jesuh Khrih cu kan sualnak vialte ngaihthiam dingah le remnak kan hmuh khawh nakhnga thihnak in a thawhternak a si. Jesuh Khrih a tho ṭhan, kei zong ka tho ṭhan ve lai. Hallelujah! Jesuh tho ṭhan, ka tho ṭhan ve lai. Zeruang a bia nih ti. John 11 26 ah Martha, Martha, keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paohpaoh cu a thi hmanh thi sehlaw a nung ṭhan lai ti. Hallelujah! Hallelujah! Mah ca cun Martha, Martha, keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paohpaoh cu thi hmanh hna sehlaw an tho ṭhan lai tiah a ti. Zeicahdah Jesuh ka zumh? Thawhṭhan nun neitu sa ka zumh. Zeiruang ka tho ṭhan ve lai? thihnak in thawhter ka si ve lai caah ka zumhnak si. Ni chun ah hin zeicahdah Jesuh cu Bawipa kaa tlaih? Zungzal nunnak neitu kaa tlaihnak si. Jesuh Khrih a tho ṭhan. Ka tho ṭhan ve lai. Zeicah Jesuh Khrih nih na tho ṭhan lai tiah ka ti. A bia nih van le vawlei rawk hmanh seh ka bia a rawk lai lo a ti bantukin Jesuh Khrih nih keimah zum bu te thimi cu an tho ṭhan lai tiah ti caah hin Jesuh Khrih ka zumh caah ka tho ṭhan ve lai timi kha chim ka duh. Tuah ka pum hi a thaw ṭhami pum ka nei. Ka pum nih Jesuh lamter nun nei. Ka pum nih Jesuh hnuzul nun nei. Jesuh a neimi kha ne ve ding ah hin thlarau na nifa tein bia kan chim i aw hmanh thi hmanh selaw hmanh selaw eh Johan thlekhat 26 a pemi kha ka zoh ṭhan lai. Cun a ti kho aho hmanh a nung i keimah kha a ka zummi cu an thi bal lai lo. Hallelujah. Aho hmanh a ka zummi aho hmanh a nung i keimah a ka zummi cu zeiti an thi bal lai lo ti kho. A fiang tukmi cu Jesuh Khrih cu van le vawlei ah siangpahrang a ra ṭhan lai. A ra lai. A ra ṭhan tikah pumsa in a nung rihmi nangmah le keimah zong pumsa thihnak hmanh tong loin zungzal in zungzal tiang Pathian kan um lai. Amen. Amen. Cucu zumhnak kan tim cu si ko. Cucu ko mithiang Paul nih Korin Khrihfabu hna kha Korin pakhatnak a ngan hleng ah hme 51 ah hei Korin Korin Khrihfabu hna biathli te ka chim hna lai mu ti kha biathli kan dihlak hin kan thi dih lai lo chikha te kan thleng dih lai mu ko hmanung bik tum ahcun mi thap khat ah kan thleng dih lai tiah hallelujah Jesuh tho ṭhan ka tho ṭhan ve lai. Pakhatnak Thessalon a ngan pali a mi ah Jesuh cu a thi a tho ṭhan. Amah zumbu te thimi cu an tho ṭhan lai tu cu kha. Baibal he fiang te lang dih. Jesuh cu a tho ṭhan. Amah zumbu tein a thimi cu an tho ṭhan lai. Bawipa a rat ṭhan ni ah kannih a nung rihmi cu khuadawm lakah Bawipa ton awkah Bawipa ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun a zungzal in zungzal tiang kan um lai. Amen. Jesuh Khrih a tho ṭhan. Ka tho ṭhan ve lai. Cucaah cun u le nau hna, thawhṭhan nun a nemi Khrih a bia hi pakhat pakhat thazaang pe thazaang pe usih. A thawhṭhanmi pum ka sinah kha langhter u law thihnak teitu Jesuh ka zumh. Thihnak ka tei, sualnak ka tei, vawlei ka tei, a tho ṭhan. Kei zong ka tho ṭhan ve lai. Nang te Jesuh Khrih a ra ṭhan tikah khuadawm lakah ton dingah naa man lai maw? Thawhṭhan nun naa hrawm maw? Jesuh Khrih kan zumhnak cu amah bantuk an si lai. Amah ra ṭhan tikah cun amah bantuk a si lai caah Khrih a tho ṭhan. Kei zong ka tho ṭhan ve lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Amen. Thangṭhatnak hla kan sa hna lai, thluachuah peknak in kan caan kan dongh hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian. Tuchun Jesuh Khrih a tho ṭhan, ka tho ṭhan ve lai tiah a thawngṭha hrawmmi kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak le hnamdainak cu a zungzal tiang hmun cam cim ko seh.